batuk hingga muntah saat malam. Saat batuk parah, balita saya sampai muntah-muntah, terutama pada malam hari. Bagaimana ya, Dok? Batuk yang relatif berat, alat berdahak seringkali menyebabkan si kecil muntah dan mengeluarkan sebagian lendir dan isi lambungnya. Gerakan batuk yang berat seringkali merangsang munculnya refleks muntah. Yang penting untuk diperhatikan adalah mencari tahu penyebab batuknya dan mencoba mengatasinya. Secara umum yang paling penting adalah memberinya cairan sebanyak mungkin, berupa air putih, buah, kuah dan sebagainya selain susu. Pada beberapa kasus kadang memerlukan terapi khusus seperti fisioterapi dada dan terapi inhalasi.